Bana, ke a le dumedisa ka lebitso le leholo la Morena Jesu. Sabateng sena se halalelang Morena le hlonolofatse re tlo bula ka thapelo. Ga o leboha ntate Modimo wa matla ohle, re leboha matla le boholo ba hao, re leboha ha ntse re phela le pale ena ntate, re kopa re utlwisise hantle, go bone ka hare ho yona, re etse dintho tse wena o di batlang. Ke kopo le thapelo ya rona ka lebitso la Morena Jesu, amen. Tsatsing lena bana ba batle ba rata Morena Jesu, re tlo bala bukeng ya diprofobia kgaolo ya 23 temana ya 26. Jwale temana ena e baleha ka tsela ena e re, ngwanaka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a kgahlwe ke tsela tsaka. Jwale bana, ke batla ho le qoqela hona jwale lefatsheng mo batho ba etsa dintho ka mekgwa e fapaneng, ba etsa dintho tse ngata, tse ding di a ferekanya, tse ding dikotsi, tse ding di a bolaya, tse ding ha di na bohlale. Empa lentswe la Modimo hoseng le re, ngwanaka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a tla kgahlwe ke ditsela tsaka. Jwale ke tlo le qoqela pale ya buti e mong a na file Morena Modimo pale ya hae, lebitso la hae ke Davida. Ho thwe Davida e ne le modisana, ha e le modisana tjena nna ke a le monyanyana, ebe o tswile le tsona o ile metebong kwana. Ho thwe ha na le motebong moo ka nako tse ding ha ntse a rodisitse diphoofolo tse, ebe o hlaha tau. Jwale wa tsaya Davida ka hobane o na file Morena Modimo pelo ya hae, ha tau ena e hlaha ho thwe a e tshwara, a e re ka ditlena a e bolaya. Ya re ka tsatsi le leng a ntse a re o dutse a makala ho so hlaha bere ena e se batla e tlo nka nku tsena e di je e di bolaya. Ile ga a nahana hore jowe nku tsa ntate wa ka di tlo bolawa ke bere ke ntse ke le teng. Jwale ka hobane yena o na file Jehova pelo ya hae, a ema ka maoto, a lata bereng, a e tshwara ka ditleng, a e bolaya. Ya ba Davida o bone hore Morena Modimo ha o mo file pelo ya hao, wa o lwanela o ba le wena, o tsebe o na ntse a le monyanyana, o tlo bona na ntate Modimo o hlompha batho ba mo fang pelong ya hae jwang. Ya re ka tsatsi le leng a ntse a disitse mono a phathahane, ha bo so fihla moprofeta habo a rongwe ke ntate Modimo. Ho thwe moprofeta enwa ha a fihla, ntate Modimo o na molaetse hore a tlo tlotsa e mong wa bara ba ntate Jese e tlo ba morena. Mme bo abuti ba itlhophile hwa tlwa dijong, ba utlwa fela hore e tlo ba marena. Athe Modimo yena o tseba motho a mo fileng pelo ya hae. Ho thwe Samuele a fihla mono a jwetsa ntate Jese a re, tlisa bara ba hao kaofela. Ho thwe batla, hwa tla wa pele. Ho thwe ile ga Samuele a mo sheba, a bona a le motelele, a bona a le motle, a bona a tshwanelwa ke borena. Ya ba Modimo ga a mo fete, ha se wa ka. Hwa feta wa bobedi hape, Jese o maketse, a nahana hore enwa e tlo ba morena, le yena wa nwa a thwe a fete. Hwa feta wa boraro, le yena wa nwa a thwe enwa a se yena a fete. Ya ba Morena Modimo o jwetsa Samuele hore lona le tadima ka ntle, nna ke tadima pelo. Jwale ke tena ke re le fe Morena Modimo dipelo tsa lona hobane Jehova yena o tadima pelo ha a tlo etsa dintho. Ho thwe banna ba feta ho fihlela ba feletse kaofela. Atjhe, jwale ho thwe ntate Samuele a ipotsa moprofeta Modimo, ha e ka fela ha ona e ntate Modimo a mo supantse ho etsahala jwang. A botsa ntate Jese a re, ha ona e mong wa bara ba hao moo, ke mang a siko? Jese, ha ke rona nka Davida le monyanyana jwalo ka lona le banyanyana, a nahana hore ha ona ntho e ntle e ka tswang ngwane monyane. A re ona le mong kwana a dinku. Samuele a re molate. Ka nnete Davida ke wa latuwa, itse ha latuwa a fihla, ya ba Modimo o laela Samuele a re, ke yena motlotsi wa ka ena, ke yena motho wa ka ena e tlo ba morena. Ho thwe moprofeta a ntsha lenaka la hae, ya ba o tlotsa Davida
a mo tlotsetsa borena. Hobaneng temana e re ngwanaka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a kgahlwe ke tsela tsa ka. Batho bona ne ba shebile ntho tse ngata, ba shebile botelele, ba shebile bokgutshwane, ba shebile ditsebo, ba shebile ntho tse ngata. Athe Jehova yena o ne a itjhebetse pelo, a shebile pelo ya Dafita. Dafita eno e re buang ka ena ho thwe ne le ha le dinkung mane, a le mane metebong, a shebile tlholeho, o na rorisa Jehova ka dipina, o na mo rorisa ka dithoko. Dafita eno e ke reng o na le monyane, ke yena a re ngoletseng dipesalema, le lona Modimo a ka le tlatsa ka matla la re ngolla ho hong. Ho thwe ile ga o le tjena ya ba moprofeta o tlotsitse Dafita, ya ba Dafita o ba e ba yena morena wa Iseraele. Ha ke tsebe na lona le tlo bang bophelong, empa ke batla le tsebe hore qalo ya bohlale ke ho tshaba Jehova. Qalang pele ka hore le fe Ntate Modimo dipelo tsa lona. O re ha o mo file pelo ya hao, mahlo a hao a tla kgahlwa ke ditsela tsa hae. Dafita o na le monyane, empa mahlo a hae a na kgahlwa ke ditsela tsa Jehova le ho feta bo buti ba hae. O ko ikgethe ngwana monyane, tsatsing lena ko fe Jehova pelo, o tlo bone ha o kgahlwa ke ditsela tsa hae, mme yena o tla o etsetsa tse kgolo. Ke a le rapella bana ba ka hore Modimo a le thuse, moya o halelang o le hlalosetse pelo ena, o le thuse ho etsa diqeto tse nepahetseng. Le fe Jehova dipelo tsa lona, lona le tla etsa le tse fetang tsa Dafita. Dafita eno e ke buang ka yena hona jwale, e ne re sera se barantanya, se rwa ka Modimo, se etsa ntho tse mpe. Kaofela ba se le baletswe le morena Saul, ya ba ba tlo pholoswa ke yena ngwana monyane. A la fa Jehova pelo ya hae, eo Jehova la mo etsa morena. Jwale le wena o seng hona, fa Jehova pelo ya hao, morena a tle a o hlonolofatse, morena a tla o etsetse ntho tse kgolo, o tlo be bohlokwa lefatsheng. Hobane re ka rera merero empa ke Jehova ya e phethang. Jwale dipelo tsa rona hona jwale ke tlo le rapella hore re di fe Jehova, re mo fe tsona kaofela. Jwale a tla bule mahlo a rona, re tle re kgahlwe ke ditsela tsa hae. Hona jwale ke kopa le dule hantle he, re kwale mahlo, re rapeleng. Jehova ke Modimo a rabang, o re ka mora lentswe la hae ho le etsahatsa, ebile wa le bona, o bona takatso tseno tsa lona hore le batla ho mo fa pelo tsa lona, mme o tla fela a le bule mahlo. Ha re rapeleng Ntate Modimo, ga rapela sabateng sena se halalelang. Ke bana ba banyane ba utlwa ba rata ho fa dipelo tsa bona, ba rata hore bokamoso ba bona e be bo tjhabileng, ba batla ho tseba, ba batla hore mahlo a bona a tla kgahlwe ke ditsela tsa hao. Re kopa o ba hlonolofatse, o tshware dipelo tseo tsa bona, o di tiise ho wena, o ba tataise, o ba fe moya wa hao, o ba hlonolofatse mo le malapa a bo bona. Ke thapelo ya rona bakeng sa bona. Re o tshepile, re tla ho wena ka tumelo. O itse o keke wa re tlohela, o keke wa re lahla. O itse ba itshepetseng wena ba keke ba swaba, bonyaneng ba bona ha ba ke ba o bone, ba o tshepe, mme ba o tsebe wena Modimo wa phelang. Ka lebitso la morena Jesu ra rapela, amen. Re qetile he morena le hlonolofatse.